My correct people, I don carry another gist come sama for una. Hey, hey, wonder shall never end. Omo, this thing na e don dey turn to better comedy, no be small thing. Now concerning Very Dark Man and Prophet Jeremiah again, Very Dark Man don come out to come react o. As this Prophet Jeremiah Fufeyin, e don announce another miracle stone o. From miracle water now na miracle stone, no be small thing. Prophet don come out dey urge the public say make dem rush down o to get their stone o for the sole purpose of striking their enemies. And this time, Very Dark Man, e don react again. E just dey like say e no wan learn a lesson at all. So my people, I no wan like miss out for this story wey I get for una, because this one, e dey funny well well. E funny me wetin no nice. I just wan go on a short break o. Make una no go anywhere. Make una relax. Once I dey come back, come yarn una the full koko. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. My people, now welcome back. So as I tell una, this koko wey I get for una, e funny wetin no nice. So make una come close to come hear this juicy gist wey I get for una. Very Dark Man don come react o. As Prophet Fufeyin Jeremiah, e don come out again with another miracle stone, no be small thing. Just amidst the court proceeding dem still dey go through, e don carry another miracle stone come to the public, dey urge the public say make dem rush o, make dem rush down to get their stone. My people, media personality and activist Martins Vincent Etese, better known as Very Dark Man, e don come react after Prophet Jeremiah Fufeyin don launch another miracle stone. A video recently posted by a blogger, Tunde Ednut o, wey come show the pastor as im dey speak to the need o for people to get this stone. He come dey speak on why people need to get this stone, like, right now. According to him o, he say the stone o will be used o to strike down their enemies. Wahala, no be small thing. He come dey urge the public say make dem come collect their stone, wey dem come get this stone, say dem go fit use this stone o to strike down their enemies o. Anybody, any of their enemies o wey dey come against them, say dem go fit use this stone o strike them down. Fufeyin, who stood next to the pile of stone o, come dey urge people make dem come and get at least one for themselves in order to wage war against their foe, against their enemy. E come further dey cite a biblical event o wey bin happen inside the Bible when God set down hailstones o to kpai Joshua's enemies. Now wetin e dey talk be say make dem come collect their stone. My people, una know na this video, as expected, hey, e don amass several comments from netizens o wey come marvel at the relentless marketing of this acclaimed miracle product. Like say this, like, e just dey like say this pastor, like, he never learn, like, he never know wetin dey happen. I don't get. You bring out miracle water, you bring out all those miracle products, water, wetin wey you can't even enter problem with Very Dark Man. Very Dark Man, you sue Very Dark Man for 1 billion naira. Hey, hey. Very Dark Man no go fit sit down and na him go this thing o, go test that product o for disability community. Na where him go test am, and my people, the product e no work at all. Now this man talk say that product was NAFDAC sign. Why that product wasn't? Very Dark Man go sign petition o for NAFDAC there to bring this man down to court. Na so so court wahala wey dem don dey go through. Dem never finish that one, my people. Now this man again don come carry miracle stone. Now dey tell people make dem come get their own. Like, wetin people dey tell am, e no dey get. This man is well to do. This is a pastor. He's well to do. Like, wetin dem dey tell am, like, e no dey get at all, because dem don criticize that miracle product tire, especially that miracle water wey dem test. The thing no dey work. Dem come dey tell am say na fraud im be. Say im dey use that this thing o, that water, dey collect even though say na small small money, even though na 2,000 naira from people. Why this man is well balanced? Say wetin he wan use that 2,000 naira, that small small money wey im dey collect from people to buy products wey no dey work. Say wetin he wan use am do? Say na better fraud im dey do. They never settle that one finish. This man still come out again with another miracle product o, a miracle stone, according to am. Say make dem come collect this stone o to kpai their enemies. Hey, my people, nothing we no go see. Very Dark Man wey don come stumble on this video, come immediately take to im comment section o, where im write, "Stone no need NAFDAC o, so feel free, guys. God bless stones and the user. If you kpai person as enemy, dem go pick you o." People, this one na wetin Very Dark Man don come out come yarn. Say now, the stone now, e no get NAFDAC. No, me still no get problem with that stone own, no problem. Say it's the stone, make dem go buy wetin dem wan buy o. If dem wan buy, dem buy. But make dem no go kpai person o, say na their enemy dem dey kpai. Unless dem go pick you up. My people, this one, e funny wetin no nice. Dem don come turn the whole thing to one comedy platform like that o. As dem just dey talk this, and this wetin Very Dark Man just come out come do, na better mocking o wey im dey actually mock this prophet. My people, in addition, as usual, many people don rush go the comment section to go write down how they feel concerning wetin this prophet don come out to go dey yarn. Some go dey yarn say he's mocking Christianity o, he's disgracing the religion and it's embarrassing. This man need to be stopped because this is shameful. Exactly. Exactly. Like, e no learn from this thing wey the miracle water wey dey talk about. But e still get mind, still dey come out, still wan sell stone join too. And people will still go and buy o. People will still go and buy. I no just understand. That's just life for people. Na get some people wey no dey gree at all, at all. So now this prophet now wey dey, e get issue with the miracle water. Now they carry that one go court. Now he don come out with stone because he know say stone no get NAFDAC number. Dem no dey carry NAFDAC number for stone. Now he don dey still tell people he dey come court. This is better mockery o to Christianity, my people, and it's very shameful for that. So go dey yarn say if thunder never fire one fake pastor, others no go learn. Others should never end. So go dey yarn say, so we go dey buy our blessing now. This pastor should be stopped now. Haba, it's too much. So now, if the blessing wey you suppose give person na buy wey you go dey buy am. Like, if you no wan market something, make you go open business, kwanu. No dey use God name dey play. Say blessing, you need this, you need that. Eh? Dey market blessing or you dey market. If you wan know say you wan do business, go and open business, buying and selling. No be wetin concern God wey you go dey use like this. Now you see say this your miracle product wey you first bring out, e no work out. Now they carry you say you get problem. Many people don dey shout say you dey scam them, you be fraud, all this kind of thing. You no stop at that. Still, you still come out again with stone. Like, wetin dey think of netizens? What are you thinking? Like, they say they be mumu or wetin? They don't know wetin they dey do or what? Now, they just like say this man is actually mocking Christianity and he needs to be stopped. He really need to be stopped immediately because we don't understand where you wan come dey use God this thing now as business. Eh? Dey use God's name now in vain. We just tire o. Now this one na miracle stone wey go fit use kpai your enemy. See wahala. Prayer no go do to kpai your enemy. Now na stone wey go use kpai your enemy. Nothing we no go see, my people. If una get wetin to talk concerning this matter, make una go straight to the comment section. Make una drop una comment there o. Una feel free o, talk wetin una gats talk concerning this matter, because this one, e don dey get out of hand. Na twale for all the love and support una don dey show to my page. Una thank you so much. And if you never subscribe, make una hit the subscribe button so una go dey notified o anytime I drop hot gist like this one. And don't forget to like and share so your families and friends go also know the koko wey dey happen online. So my people don come to the end of this segment for today. Hope